Heta camê li Enqereyê mala 90 99 cî. Hepsi, hepsi tek açıda geliyor. Apo, bahsê jana bersor. Ha pere hene apa bistîne pere pere. Pere yok. Nora bahsê jana. Kışın bizim bu kaya kayması oldu. AFAD tarafından geldiler. Ee, AFAD çizgi çektiği bu kaya inmesi için camiyi de abluk altına aldılar. Camimizi de kapattılar. Şu an kayanın inmesi veya kayması riski yoktur. Devlet büyüklerimizden ricamız camimizin açılmasını istiyoruz. Başka bir sorunumuz yok. Sadece İbadet kılacak yer yok. Şu an e, bayan taziye evi var. Küçük bir yerdir gördünüz. Orada namaz kılıyoruz. Orada ibadetimizi ediyoruz. Camimizin açılmasını istiyoruz. Devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. O zaman kıştı. Yağmurlar, karlar çoktu. Yani olabilir dediler. Ama şu anlık bir şey yok. Herhangi bir risk yok. Yani devlet büyüklerimizden rica ediyoruz. Yani camimizi açsınlar. 120 hanedir. Sürekli her gün yani cemaatimiz oluyor ama namaz kılacak yer yok. Gerçekten de yer yok. Yani bayan taziye evi var küçük bir yerdir orada namaz kılıyoruz. Cuma namazı bile yetmiyor o bize. Gördüğünüz gibi şimdi. Yani ricamız odur. Bu köyün imamıyım. 4 yıldan fazladır burada görev yapıyorum. Bulunduğumuz köy 110-115 hanelik bir köy. Cami imamı olmamın hasebiyle sürekli cemaati olan bir e, camideyiz. Bundan bir 4 ay önce yaklaşık e, caminin arkasında şu gördüğünüz kaya parçalarının düşmesi sonucu AFAD tarafından e, tedbir amaçlı camimiz kapatıldı. Hemen 2 hafta sonrasında tekrar büyük bir kaya kitlesi e, çöktü. Bunun sonucunda camimiz mühürlendi. Zaten mühür kapıda asılı, yazılı yazı kapıda asılıdır. 4 aydan fazladır camimiz bu durumda. Verdiğimiz dilekçeler sonucu e, bize verilen raporlarda, bize verilen sonuçlarda işte cami ve caminin etrafındaki 14'ün 14 evin tahliye edilmesi yüksek derecede risk teşkil edildiğinden dolayı bunların tahliye edilmesi uygun görülmüştür. Şimdi bizim burada merak ettiğimiz husus madem 4 aydır yüksek derecede bir risk var, e, evler halen doludur. Evlerde insanlar yaşıyorlar. Tahliye edilmemiş. E, madem tahliye edilmemiş o zaman camimiz de açılsın. Eğer ki bir risk varsa yetkililerden ricamız e, bir çalışma yapmalarıdır. Eğer ki risk yoksa camimizi açsınlar. İkisinden bir tanesini istiyoruz. Yani bu şekilde camimizin kapatılmasını uygun bulmuyoruz. Ee, bizim müracaatlarımızın sonucu muhtarımız da zaten gerekli mercilere e, müracaatları yaptı. Yeni cami yapmamızı istiyorlar. Ee, ne yeni cami yapacak yerimiz var ne de gücümüz kuvvetimiz var. Üç katlı bir camimiz var. İşte taziye evidir, bayan camidir falan. Ee, bundan dolayı yetkililerden istirham ediyoruz, rica ediyoruz. Ya eğer ki risk varsa bir çalışma yapmaları, eğer risk yoksa camimizi açmalarını rica ediyoruz. Kala camiye camiye me camika kem biye. Hazar sal heye ku ev cami çebiye. Sed küsür sale Tamira biye. tamir biye. Avakirina ji xwe nayê bîra. Na ev ya kes jî nikare salix bide. Zanî. Ev ya anêkê me anî hate bi îmkana xwe me camî li serê qatkî me çêkir, me li serê taziyê çêkir. Gund çewra gund tune ye. Ancax di vir de cihê camiyê çêbiye, me taziyê jî li serê çêkiriye, binî jî ji pîreka re ye. Yanî îhtiyacê me temam bû. Îca ev yê hanêkê ana îsal vî zinarê kaniya me hate xorê. Kaniya me qapatmîş bû. Ondan sonra ev yê hanêkê camiyê hatin dewletê camiyê mor kir. Cî tune ku em tê de li mêj kin. Îca ku mor kirin piştî evî gundê hanê 110 mal e nifûsa wî. Yanê xane olarak. Nifûs zêdeyî hezar nifûsî ye. Ev ya hanêkê me em perîşan bûne, em viya destek ji dewletê dixwazin. Bira ji me re çarekî bikin. Ya camiya me bira vekin, camiya me telûkekî talûkekî li camiya me de tune em nabînin. Yanî hezar sal e ku ev çiya li vira ye di cihê xwe de ye. Cî cihê ku ew ê telîkekî çêbibe em nabînin yanî. Û hatine mor kirine cîtin em tê de li mêj kin. Em dixwazin ku camiya me vekin. Em nikarin li cihkî orta gund e camî zanî. Li cihkî din kanî di ber de ye. Îhtiyacî tev destmêj digirin em li virahanêkê misteqil e yanî her kes ji xwe re xerîb, gundî tev li virahanêkê destmêj digire dikeve camiyê. Ev yanê kê girtine zanî ti ew kî ji camiya me re tune ava hûn dibînin win jî bûn şahid îro cim'e bû cî tune em tê de li mêj bikin. Zanî ev ya hanê kê em dixwazin destekê ji dewletê dixwazin ku camiya me vekin. Em ji etkîliya dixwazin vê yardima hanê camiya me bira vekin em zêde tişkî naxwazin yanê ji wan. Çima camiya me mor kirine cî tune em tê de li mêj kin. Bira camiya me vekin. Em vekirina camiya xwe dixwazin. Ê wellahî camiya me tarî eser e. 300 û kusûr sal tarî qayba ser derê camiyê nisandiye. 300 û kusûr sal ev ya hê tamîr biye. Ji xwe lêkirina pir zûr e. Yanê tarî eser kî pir kemin e. Îca vî zinarî vê zistanê hate xorê elhemdulillah tişkî zerar kî ji însana nebû, ji camiyê jî nebû. Yanê tevê hema Rabbê Alemê bi milyaketa Daniyezkê kaniyê. Wala muxtar çû miracaet kir, afat hat serê, Xwedê ji we yetkîriya razî be, hatin serê tutanaxî girtin paşê kemça şandin. Hatin zina minarî me tev şikandin bi qirêciya, bi ereba jî herfiyetayî tev birin û derê camiyê jî vê şexsa girtiye. Em diçin yasa pîreka de li me dikin. Ana tazîkî çê bibe, tişkî çê bibe, wellahî em çaresiz in. Ya me herin li qezayê taziya xwe deynin, osta jî ji me re zehmet e. Hezar nifûsa vî gundî heye, 110 mal e. Îca em dixwazin ji yetkîliya ew jî bin yardimçî ji bo Xwedê qine derê camiya me vekin, em wisa perîşan nemînin. Yosa wellahî em perîşan e ana. Nîvê milkê gund ana tikanî wisa bûye zêde kûr kirine, milkê gund nîvî wî sûsiz maye. Em dixwazin rokî berî rokî çalışma çê bibe û derê camiya me jî vebe, em jî hinkî bi xêra wan em jî rehet bibin wellahî. Em di zorlixê de ne. Em perîşan in wellahî em em pir mexdûr in ji ber camiyê. Na halê hazir tişkî nema. Tişkî kevir ewil bi ser de hatibû. Anî vî kevirî muxtar miracaet kiriye vî kevirî saxmekî bi îmkana xwe paqij kirine bi qamûna bine tişkî nemaye. Sade derê camiya me bira ji me re vekin. Sixintiyê vê ewkê ji ser camiya me henî dewa me başqa bi tişkî tune. Ê mor kirine ji ber ku zinar hatibû me zinar îro paqij kiriye bira camiya me vekin wekî neka ew e ji bo zinar mor kirine derê camiya me. Tişk xîçikî jî balî camiya me de natiye sixintî jî camiya me re tune bûye. Bira camiya me vekin wekî neka tişkî ji me re nelazim e. Na îndê na îndê na îndê na ew hatî tiştê hatibû paqij kirine birine çûne îndê tişkî nayê. Tişkî nemaye, tişkî sixintîkî nemaye. Sade sixintiya me camiya me bira vekin, sebiyê me 40 heb sebiyê me dixweynin, Quranê dixweynin. Îro çi di yasê de dersa Quranê de em di yasê de li mêj dikin wan min tev şahid in. Bira ders bira camiya me vekin, bira sebiyê me bira werin camiyê em ji xwe re li mêj kin camiya me de bixweynin. A sixintiyê me ev in, wekî nika sixintiyê me tune. Yanê dewlet ey were ji me re tiştî bike, ergeh kaniya me ew kir kir, neke bira derê camiya me veke, hera tişkî ji me re nelazim e. Bira derê camiya me vekin, bes e, camî ji me re lazim e.